Awe ta un dia pa nos historico, sigur pa mi persona tambe, un momento hopi special, na momento cu mi a huramenta como parlamentario di pais Aruba. E tata e honor y e privilegio di mas grandi cu mi por a ricibi, pero pa wordo categorisa y wordo escogi como un di e candidaat ministersnan ta un privilegio grandi y mi ta kere cu e sentido aki di privilegio ta hiba ami na humildad, gratitud, pero tambe e sentido cu mi tin cu bay exversa mi mes y ofrece mi talento, mi tempo, mi curason y tur locual cu mi tin na ofrece pa pais Aruba pa asina nos por ehecuta un trabou, un maneho cu lo ta di bendicion pa pais Aruba. Mi ta kere cu Aruba merece hopi mas miho di locual cu el a ricibi e ultimo shete añanan aki. 6 di december ta un momento clave unda cu nos por a mira cu e comunidad, nos comunidad, mi comunidad a dicidi cu nos ta transiciona for di un gobierno cu simplemente ta enfoca ariba introduci medidanan fiscal, pero pa un gobierno cu ta bay ehecuta inversion den hende, inversion den nos producto, inversion den nos pais, pa garantisa cu experiencia di bida, experiencia comercial na Aruba ta worde eleva, unda cu nos tur por tin oportunidad pa nos por avansa den bida. Y pa mi esaki ta e privilegio y e honor, mi ta keda ripiti esaki, di mas grandi cu mi por ricibi den mi bida. Tur conseho, den bon conseho semper ta algo importante pa cualkier funcionario publico. Mi ta kere cu nos tur tin cu realisa cu bo tin cu humildad ta reconoce cu bo no tin tur reconocimento y bo tin cu suplementa esaki cu personanan cu tin experiencia, cu tin conocimento y bay den dialogo cu e personanan aki. Y pa mi, sigur, rondona mi mes di bon conseho ta bay ta algo clave pa exito di cualkier ministerio cu lo mi tin responsabilidad. Ta pa mi un experiencia hopi placentero. Mi por a forma parti di e comision cu ta redacta e programa di gobernacion, pero esaki no ta desconecta di locual cu nos a bin ta comunica. Mi ta kere cu den proceso di campaña nos ta tin cierto puntonan di bista, cierto perspectivanan politico, cierto cambionan cu nos a vocifera, cu nos ta desea di mira wordo cambia den nos pais, y esakinan a wordo inculca, introduci y wordo ancra den e programa di gobernacion, y mi ta kere awor aki ta momento di implementacion. Mi ta kere locual cu ta bay ta liña cora den gobernacion di AVP Futuro pa aña 2025 y aki 4 aña, ta e liña cora ta bay ta aña di implementacion, unda cu palabra mester conecta na accion di un manera cu ta beneficia bida di hende. Y mi ta kere cu esaki ta e momento unda cu nos tin cu bay implementa locual cu ta nos intencionnan y nos deseonan pa pais Aruba. Pasobra comunidad ta wardando accionnan, ta wardando decisionnan politico concreto cu ta bay mehora nan experiencia di bida. Y mi ta kere cu esaki mester ta un punto di enfoke, implementacion. Mi ta kere Tico Cruz ta un persona hopi cerca di partido AVP, ta un persona cu semper aconseha partido AVP. Mi tata tin conversacion cu ne, no ariba e indole aki di conseho, pero mas bien di un conversacion informal cu semper ta na beneficio. Tico Cruz ta un ex-minister, ex-parlamentario, lider di partido AVP y e tin su conocimento y bagahe politico y semper hiba bon conversacionnan cu figuranan politico. No obstante e color politico, semper ta enriquece bo conocimento y bo perspectiva. Mi ta kere cu e portanan ta habri pa hiba dialogo, e portanan ta habri pa nos sinta na mesa. Mi ta kere esey ta politica nobo, esey ta gobernacion cu comunidad di Aruba ta spera. Gobernantenan accesibel, personanan cu no solamente ta bay sinta y cera nan mes den e kantoornan ayanan na Cocolishi, pero cu tambe ta conecta cu nan hendenan aki fo, cu ta cana den pueblo, cu ta sinti nan dolor, cu ta biba realmente mei mei di nan pueblo. Pasobra asina ta e unico manera cu bo por sinti nan dolor y sinti e preocupacionnan y percura cu bo maneho y bo decisionnan realmente ta soluciona problema di hende. Mi ta kere cu open door policy, un gobernante accesibel, esey ta locual cu comunidad di Aruba tin den e gabinete aki, pero sigur den mi persona. E mensahe cu mi tin pa tur e sostenedornan, sigur di mi persona, pero sigur di partido AVP, ta cu uno, nos curason ta yena cu gratitud, nos curason ta yena cu humildad, e honor cu nan a duna mi ta uno grandi. Mi ta kere mi curason no por expresa e sentimentonan cu mi tin pa mi comunidad, y e palabra ta simpel, e amor cu mi comunidad y mi pueblo duna mi, mi a ricibi y awor mi ta bay dune back den un maneho, den intencionnan, den decisionnan politico cu ta cambia nan experiencia di bida. Mi ta kere e mesun amor cu comunidad ta mustra nos, nos ta bay mustra nos comunidad back den gobernacion di Aruba y haci nos maximo esfuerso pa e gobernacion aki ta di bendicion. Pa pais Aruba. E 6 di december ta un momento clave unda comunidad di Aruba a responde y a sostene e voz di un hoben di apenas 29 aña y a confirma y a bisa cu nos ta escoge abo pa representa nos bienestar, pa representa nos futuro, pa representa locual cu nos desea pa mira como cambio den pais Aruba. Y mi ta kere cu no laga e edad ta un factor cu ta limita. Mi ta kere esaki un mensahe general pa tur di nos comunidad, cu no laga bo mes menosprecia pa edad, pero semper ta un ehempel di palabra y conducta, pasobra un bes cu bo ta cana den un proposito, nos tur tin un proposito, y e proposito ta locual cu ta determina e direccion di bida. Y mi ta kere cu henter mi bida mi a prepara pa e momento aki. Y mi ta kere cu e mensahe cu mi tin sigur pa hobennan, sigur pa esnan cu tin ambicion den curason, no laga bo mes limita. Nos ta biba den un epoca unda cu bo tin accesibilidad na informacion, bo tin accesibilidad na bon conseho, y mi ta kere locual ta determinante pa exito di cualkier persona den bida ta na condicion di curason. Y ora e curason ta na luga corecto y ta conecta cu e proposito, no tin nada imposibel. Mi ta kere cu locual cu nos kier comunica na comunidad ta cu na momento cu bo ta bay rondona bo mes cu personanan, ta personanan cu por duna un contribucion na politica di Aruba y sigur na gobernacion di pais Aruba. Pa loke ta trata vacatura, pa loke ta trata esaki, mi ta kere cu sigur ta un bon idea pa por duna oportunidad igual, pasobra locual cu nos wak uno den departamentonan estatal, bo ta wak cu solamente amigonan, amistadnan ta exclusivamente cu ta ricibi oportunidad. Y mi ta kere cu den aparato gubernamental, sigur bo mester tin un posibilidad husto pa tur hende, pa tur esnan cu tin un of otro cualidad cu ta sinti cu nan por colabora cu pais Aruba, mester por ricibi oportunidad aki pa por traha y tambe duna un contribucion na pais Aruba. Y mi ta kere cu sigur ta un bon idea. Na momento cu bo ta bay escoge personanan cu bo ta bay rondona bo mes cune, ta personanan cu tin e deseo pa sirbi pais Aruba, pero tambe cu tin cualidadnan pa por ehecuta bon maneho, bon decision politico, y mi ta kere cu esaki ta e direccion di cual cu bo mester hasi, pasobra nos bin pasa un trabou serio pa pais Aruba. Confiansa ta importante, toch? Bo tin cu bo confia mas. Sigur, bo tin persona cu confiansa, pero persona capacita, y mi ta sigur cu nos lo sa di rondona nos mes cu bon conseho, persona di confiansa y cu tin e curason corecto y tambe e capacidad pa nos bay ehecuta e trabou conhuntamente pa pais Aruba. Pasobra un minister por bay ehecuta e trabou, pero parti di su exito grandi ta e colectividad, ta esnan cu ta rondona su mes cune. Mi ta kere cu esey nan tin un tarea cu nos tin cu bay den aki pa rondona nos mes, pa ekipa nos mes cu e miho personanan pa nos bay ehecuta e trabou cu Aruba ta spera di nos. So Aruba tin expectativa y nos tin responsabilidad di cumpli cu e expectativa aki di pais Aruba.